arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Söz bende. Slime market slime challenge yapacağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi çöp şeyi var. İçine biraz kağıt var. Burada görmüş olduğunuz gibi kağıtlarımız var. Kağıtlarımızdan seçeceğiz bunu. Ona göre alışverişimizi yapacağız ve burada kağıtlarımız var. Seçelim hadi. Ben bunu seçeceğim. 2 numara çıktı. Acaba 2'de ne var? Tabii de atıyorum içine bunun. Biraz hızlı olun içine. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. 50 lira çıktı. Evet, 50 liramı size verelim. Hayır, ben istemiyorum onu. Ben kendim seçmek istiyorum. 30 TL'sine bunu almak istiyorum. İkisini de almak istiyorum. Bir tane alıyorsunuz. Ama 25 TL çıktı. Hı, tamam. Bir de boya alacağım ben. Bir de ben sim almak istiyorum. Bitti mi? Evet. Yerlerinize geçin o zaman. Hadi ben seçiyorum. 7 numara çıktı. Büyüklükte 3, 4, 5. Buraya gönder. 60. 20. Boraks. Boraks alayım. Yok, 10 TL'm kalıyor. 20 aldım. Borax ortaklaşa kullanıyorduk, doğru ya. Doğru. Ben bir tane daha sim almak istiyorum. Ben de Beş pembeyi alsaydım. Yok ya. Ya sen pembeyi al. Kaç liram var? 60. Tutkalım var mı? Var. Bence sim al. Benden sana dayanıklı. Çok şimdi de güzel olmaz. Bence güzel olacak. Bu arada arkadaşlar bizi zorlayacak olan minik çay kaşığı. Bitti mi? Hayır. Bitti mi? Bitmedi. Burada, burada. Kartlarımız da daha duruyor. 6. 9 da aldım. 45 lira. 45, 4, 5, 6. Ben dev bir slime yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunu alacağım. Bak ne var Bence çıkıyor. Evet arkadaşlar kağıtlarımız bitti. Bu kadar mı? Püf çıkıyor ama. Tamam. Şey alırsın. Ne? Boya. Rengarenk bir şey yaparsın öyle. Mavim var. O zaman Arkadaşlar ben hemen dökmeye başlıyorum. mavi yeşil Hemen güzel oradan bir oldu tane bence. Çöp atar mısın? çöp mü? Su yeşili olur bence. Yeşil aldım. Çöp at çöp. Şunun ucunu deleceğim. Bak. Sivri bir tane çöp yok ki. Arkadaşlar şu anda bahçedeyiz. Bahçedeyiz, yoldayız. Herkes bize bak. Evet. Çöp alacağım. Evet. Benimki de olmadı. Olmuyor. Delemiyoruz. Ben buldum valla bir tane. Bakacağım bu olacak mı? Şu keşke kurdan alsın. Malzemeleri alsın neden biz kurdan koymadık? Bu da olmuyor ya. Ulan ne kadar bir şey. Abla. Aslatacağız biz bunları ya. Abla, Eymen avuç yiyebilir mi? Yer. Alıyor. Çöp buldun mu? Geldim. Hemen geldim. Aa, sırtta çocuk. Kalsın içine. Benimkini de yapsana ya. Şey orada vardı. Orada şey. Ay kaşığım. Ay Allah'tan fazla olmamış. Oy. Hepsini döküyorum. Benim kaşığım nerede kız? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar bu da bitti. Benim kaşığımı kim aldı? Ve beyazın hepsini döküyorum. Evet, sıra sizde. Süleyman ben de slime yapacağım. Şöyle mi yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Böyle. Ah, ölme. Yap bakalım. Oo arkadaşlar görmelisiniz. Beni şabak. Bak. Siz olsaydınız. Eymen sen. Keşke gerçekten ya şey yapsanız canlı yanınızda olsanız.
Biz sizin için o kadar emek veriyoruz. Bence izlemelisiniz bunu her zaman. Değil mi Süleyman? Yani. Süleyman daha bir şeye döküyor. Sıkamadım ki. Neyleriniz var? Evet benimki dökülmüyor. Yanınızda mı? Evet. Asıl benimki İkisi. dökülmüyor. Ay dökülüyor. Sana. Ay elime de yapıştı ya. Havuzum yere düştü diyor ya korktum. Evet arkadaşlar ben size şunu bir göstereyim. Boraksı verir misin? Benimkini kameraman? sıksana. Tabii vereceğim. Sıkamadım ya. Al bakalım Burak'sı. Kaşığını al. Böyle toplamak lazım bence. Arkadaşlar boraks biz yaptık elimizde almadık. Biliyoruz yani niye yapalım ki? Şu anda bizdeyiz arkadaşlar. Çok köpürdü. baksana. Bir kaşık mı atsam? Karıştırayım ona mı bağlı olsun? Ha? Ona Bilmiyorum. bağlı mı olsun? Bence Aa, fazla aldı, attın. aldı. Ha, Tamam bir şey yok tamam. Arkadaşlar, Ayşe'nin slime'ı katılaşıyor. Seninki? ben için döktüm hepsinden daha. Daha Süleyman sıkamamış. Süleyman bu arada bunlar bizim slime'ımız. Bakın. Arkadaşlar Beyaz slime ile adını ne koydun? Ve sen ne koydun? bilmiyorum valla ben en sona bakacağım. Benim gıda boyam var. Oo. Arkadaşlar ben boya kullanmak istemiyorum. Böyle Niye senin güzel. boyan var mı ki? Var galiba. Yok ben almadım. Almamışım. Evet, Bence böyle seninki güzel olacak. bence de. Yapayım mı? Kaç tam da Birazdan Ama ben... bence Ayşe'ye ver. olmadı. Bence Ayşe'ye ver açsın. Veya bundan kullan. Bir dakika ben böyle su yapmak istiyorum abi. Vay Kaşık. çok güzel oldu. Kaşık. Kaşığını hemen kullanabilir miyim? Niye? Ay içine düşmüş ya. Bence daha çok sıvılaşıyor mu yoksa katılaşıyor mu? Bence katılaşıyor. Süleyman. Aktör oluyor. O ne lan? İstik sesi geliyor. Kuş uçuruyorlar ya. Ay bu sefer de Oldu. yapıştı. Benim kaldı ha. Elime yapışıyor ya. Çok güzel bence. Elleyebilir miyim? Hayır. Siz daha yapmadınız mı Süleyman Bey? Benimki olmuyor ki. Boraks koydun mu? Koyacağım. Tamam. Bence boya Ayşe Hanım da sıvıydı. Boraksı koydu oldu. Hani? Bakın Boraks nerede? burada. Arkadaşlar Bebe. Dikkatli ol. İçine kaşık düşmüş. ya ben biraz daha katacağım ya. O zaman ben de alırım. Geçtim diye saklanabilir. Süleyman benimkine de koysana biraz. Hanginizinki daha güzel olacak? Tuğra Ne? Bey bir yapsın bakalım. Kesin Mandal Ayşe istiyor. Nisa'nınki daha güzel olacak. Çünkü Tamam, onunki tamam. daha büyük. Tuğra Bey bakmaya geldi. Sura sence hangisi güzel? Ablanınki mi abininki mi? Bence kendimi aldırdım bu arada. Dur bakalım çık. Birazdan gelirsin görmeye. Simimizi de koyalım. Oo, Süleyman ya. Ben onu alsam var ya sırf beyaz yaparım. Maviyle işte ama Süleyman'ınki güzel olmaya başladı. Bir dakika ben şuraya ellemek istiyorum. Vay harika. Benimki daha büyük ama. Bence sen biraz daha tut kal. Ayşe'yi Boraks kat. mı? Boraks katmalısın. Süleyman biraz boraks katar mısın? Bence Süleyman katmasın yoksa sana bir kötülük Süleyman yapar. bana katar mısın? Niye benim kuzenim bana kötülük yapsın ki? Ya içine düşme kaşık. İçinden al Süleyman kaşığı. Kendine de dök Harika ya. ama benimki. Videonun sonuna yaklaştık ha. Bence Elini de alır eline. Elle daha güzel oluyor. Diyeyim ben. bence yeşil yapma. Böyle daha güzel slime ol. Yeşil. Aa.
mi? Hile var bence. Süleyman. Ablamın slime oldu. Yani Ayşe Hanım'ın. Süleyman Bey, ne oldu slime'ınıza? Küçük oldu. Evet. Arkadaşlar bu arada benimki asla acı. Tuğra Bey geliyor. Puanlarınızı vermeye. Tuğra Bey. Benim slime böyle oldu. Elime asla yapışma görüyorsunuz. Şuradaki hatta bak alıyorum bile. Ben elime boraks yaptım ya. 1 puan. 5. Oo, en çok 5'ti. Ama onunki büyük. Hile var. Evet, videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz. Arkadaşlar hile yok mu ya? Yorumlara yazın. Biz en iyisi bay bay diyelim. Sen de olsun. Evet arkadaşlar slime. Süleyman Adını ne koydun? Benimki Galaxy slime. Sen? Arkadaşlar. Benim Master haydi. Böyle arkadaşlar normalde uzatırım ben patlatırım. Hadi ya. İsmini? Galaxy slime. Seninki. Küçük slime.